Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda kano ti ayuda nga iti sikat a vlogger inton umay alawas Mari Julie. Ayan, Won, nga masapol nga ada ti sticker mo tapno makaawat ka. Ada mo message da iti group chat tayo a content creators. ay nawaw, pangalaan tayo ngay iti sticker, mare. Ada kano iwaras da iti sentro no bigat mare. Data ti mapan mangala iti stab para iti barangay tayo. Ay wala, mare. Kayat ko data. Masapsapa ta inton bigat iti kastaket adu ti maala ta mare. Mapan mo ang dagiti pada ta a content creators. Ah? Ayun Libre ko naman. Naku nampay mare. Nangina nga tati magatgatang ita. Ay, talaga Sige nga rod, mare. Dagasin nakto nga rod ijay balay Wun mare, basta agsagana ka. Alas 6 iti agsapa ket agrubwatan. Narigat ti maibusan iti sticker mare. Agrubwat ako abel lakay. Ay no, bigbigatan. Sa dino ti papanam. Agpasentro kami kadagiti padak a content creators ita. Mapan kami mangala iti sticker tapno makaraman tayo mat dito'y barangay tayo. Sticker te. Sticker ti sikat a vlogger Isu kano ti maipakita no adda iwaras da nga ayuda dito'y barangay tayo. Aya, Wen, isu amapan kami tapno addaman mo't maawat tayo. kitain nyo man tikas tayo ang mangiwaras Ang mga nuday tantuman nga sticker ti pagrugyan ti sana pagkikinawatan, bakit? Dipindi lat tamot Agrubwat ako, tamasapol masapa kami. Narigat ti maibusan. Oh, idulin nyo dagito nga sticker, nanang. 5 data. Di yung pukpukaway, na? An-anwak mo dagito nga sticker? Sticker mo ti vlogger daytoy. Talaga nga sticker ti vlogger data, nanang. Daytan to ti ipila yun no adda mangiwaras iti ayuda inton Martes. Ay nawaw, aga man ti 5 nga sticker, July. Di yung pa'y kayat. Adun to ti maawat yung ayuda. Ang mga no adati saan ang makaawat. Adda pa'y nabati nga sticker ditoy. Iso ti iwaras mi kan Mari Rosa inton madamdama. Nakababain mo laang no 5 ti awatak ijay. Ay na, basta. Noan niya timbaga, iso ti aramidin nyo, nanang. Nagngina nga ta ti magat-gatang ita. Masapol nga agdiskarte tayo mo't Libre dayta ko naman. No kayat mo, di sikan ti makipila. Ay saan ang mabalin, nanang? Nakababain mo't iti day a vlogger No makita na nakapila ijay. Noan niya timbaga, isulatan ti aramidin nyo. Kumusta, Mari Rosa? Naiwaras mo ka din dagiti sticker. Wen mare, naibuson. Si Kangay. Uray siyak, Mare. Naibus mo ti sticker nga da kanya. Dakkel ti maitultulong tayo a content creators dito'y barangay tayo. Naku nampay, Mare. No saan agapo kada tayo a content creators, awan maawat dagita nga ayuda. Iso arumbang laang nga irespeto da tayo. Ay wana, saan na mabalin alabas-labasan da tayo laang dita. Kita man no irespeto nak dagiti tattao nga inikak iti sticker. Agsilpi taman kay digaya mare. Tapno addaman mo ipus ko iti Facebook ko. Masapul ang maamuan dagiti kabaranggayan tayo, titulong nga aramiden tayo para kadakwada. Anya nga tadi sticker anadamag ko kula sa bakat. Anya nga sticker man ang data, puldo lakay. Sticker kano ti sikat a vlogger. No, gusto tinangag ko. Kaday jay kano nga sticker ti maipila. Tayo so ti pagbasaranda no asinot may kan iti ayuda.
Awan pa'y matinted da kada tayaw. Anusan ta ti aguray bakit? Barang at tantumot iwaras da ta apiktado ta mo iti bagyaw. Asino ay ati agiwarwaras? Nagiti content creators kanumag. Daro sa akin Julie, tinapanangala iti sticker para iti barangay tayo. Mala, urayan tang araw lakay. Ang mga nuaddan tumot iwaras da. Sa dino tinagapan nyo, Nana Kulasa. Ijay sintraw basang. At dalanapan ko ginatang. Ay wun gayam. Pudno ka dijay nadamagmay. At da ka numot iwarwaras yung nga sticker ti vlogger. Aywan, sticker ti claim stab no ada ti umay da iwaras nga ayuda, Nana. Inwaras yung ka dahin. Nalpaso na. Anya? Ay nawaw, idi pa'y may nga aldaw nga nangiwaras kami, Nana. Awanan ti sticker nga inigaman mi, ta na iwaras mo't aminan. Ay, kastagayam. Wan, Nana. Da kami a content creators ti nangital kanda iti sticker. Ngamen, amuda adakkel ti maitultulong mi diti barangay tayo. Ay, kat nasaya at dayta. Tapno adamot maramanan dagiti kabarangayan. Aywan nakunayo pa'y, Nana. Kumusta ngay nanang? 5 kadimot lang ang tinaalam nga ayuda. May siya lang. Ay nawaw, apay ngay, katli mga sticker matiinted ko nga ipila yung. Inted ko iti daduma di upat nga sticker. Ay nawaw, apay matakas na ngay, iso nga rod alima tiinted ko kada kayo. Tapno maramanan mo ti daduma Aywan gayam, ada nangag ko asayang gusang maipapan kada kayaw. Anya asayang gusang nanang. Nakalaslastok kayo kanumot a content creators dito'y barangay tayaw. Kunamlan asino kayo kanung agsasaaw. Alisto kayo kanupay no ayuda ti saritaan. Naa, asino tinangibaga iti kasta nanang? Iso tinangag ko a pagsasaritaan da kabayatan ti panagpila mi itay. Di mo nangag tabisi kayo mat nga agpaspasikat iti sango itay. Ay nawaw, apay matakas tangay? Nalipatan dan samutan dagita kabaranggayan. Ano saan aga po kada kami? Awan ayuda ang maawat da manipod iti dayjay a vlogger. Makitam dayta pa nagsasaaw. Kat punumat nanang. Iti panagkunayo ka de. Kat adda maawat yung ayuda no awan kami a content creator. Anya! Anya di ko na maibaga, Mari Julie? Adda kanumat agwarwaras adamag may papan kada tayo a content creators, mare. Ay nawaw. Anya ka numanan dayta? Nakalaslastog tayo kanu. Anya? Dayta ti pagsasaritaan da idi kalman, kabayatan ti panagpila da. Naglukon dagita at tao? Di da nga rod agpampanuno. Amangan mo, numaysa ni Nana Kulasa dita. Dayta ti jak mo, mare. Jakon sinaludsod, taamok nga agungot ni nanang. Kasaritak tuman, day Nana Kulasa. Wan man, amo man no asino dagita a kontrabida, tapagsasawak man ida. Ha? Awanan bain dagita at tao. Isuda lang nga rudon tinairanod. Kastada pa'y. Nangalaan damat iti kasta alaing da. Sa dino ti babanam, Rosa? Awan bibi ang mau. Ay nawa, di mo ibaga nga iti ayan ni Nana Kulasa ti papanam. Anya ko maitakang kano mapanak ijay. Saan nga amin amang ngagyo, kat masapul at tutupan nyo? Ay, saan ang mabalinti kasta kada kami? Amok ti may papan iti dayjay nga isyo. Kat no para kanya, pudnumat nga may. Anya? No agsasao kayo, kat kasla asino kayo akangatuan. Nasayag ka diti kasta nga ugali ti may sa self-proclaimed content creator? No asino man dagita asumanao, makita da talaga. Di mo nakita jepos ni Jaime akan ni Nana Kulasa. Anya timpos na? Adda tinangilik iti group chat yo a content creators. Agasam man di kasya pa nagsasauyo ken kumarin Julie. Sigurado amay samot dayjay Nana Kulasa. Inton sumaruno, di kay sumanao, Nana. Ay nawaw, anyang ay tibasol ko kun karusa. Amok may sa kayo mat anarire. Ay, di ka maawatan. Agpada kayo iti kaanakam.
Saan kailang anaikan iti sticker? Nagadumot ta na sa uyaw. Ay, di kag sao iti kasta. Tamok nga awan basol kukon ka. Bagbagaan nyo ka anakan nyo analaing nga agpost. Diyak amo tapos nga bagbagam. Imposible kayo mata. No addaman ti mangagyo a reklamo may papan iti dayta nga ayuda kas kada sticker. Pagsasaritaan nyo iti nasayaat. Tama nga no adamot nagkurangan yaw. Kan may sa anyat pagpupudutam aya ket dagiti am-amuyo laeng mati inikan yaw. Naa, No agsasao kayo, ket kasla personal a naggapo kada kayo ti ayuda. Uray amuyo nga sponsored mo. hay na, jak amon ti aramidok, mare. Ay, uray siyak nga ron, mare. Adumit ti agpo-post may papan kada tayo a content creators. Self-proclaim kun kunada pa yun. No agsasao dagita at tao kat kaslaawan na ramananda. Ay, talaga a barangay dagiti nariri ti barangay tayo, mare. Naku nampay. Isuda lang nga din tinatulungan. Nagadupay sa uda. Tiyak kayan. Naipost ti pagsasaritaan tayo iti group chat tayo. Naimensyonak pa yan iti Facebook post iti dayjay a Jaime. Nakababain nga rod. Gapo iti dayjay nga sticker. Datayong matan ti bida iti social media. Naku nampay, mare. No amok la akas ta ti mapasama. Binukudan tay lakta kuman. Awalag, dagiti kalugaran tayo mo ta content creators ti starring diti lugar tayo ita bakit? Wala tado mga minti madi asauda. Manulaang ti followers da ngamapaw nakalaslas tugdan. Uray iti Facebook. Sikat damot laeng. Pagdong samad tagwarwara sa damag. Sigurado na ita. Iso nga uyawin ida dagiti kalugaran tayaw tanang ato launay ti purwada. Oray numasabat ko ida, di tadalan. Di daan mo taglisay. Masapul nga isuda ti mailis yan. Content creators da ka nung araw. Dakkel ti maitultulong da ka da tayaw iso akasta. Di makulan ti ulo da. Rosa, i-delete mo man timpos mo iti Facebook mo. Saan na mabalin, Abel? Ay nawaw, agpada kayo kin kumarin Julie. Anya nga rod ti kayat dagita at tao. Agul uli kami. Da kayo ti ayan ti bidot, iso arumbang laeng nga agpakumbaba kayo. Saan na mabalin ti kasta kada kami? Nasayaat nga rod, ti kasta agalag ti may sa content creator. Saan kami nga agunget no amula ang dagita at tao ti pagluglugaranda? Ay nawaw, no inarami julaeng kumati husto. No inuwanas yu dagiti nga sticker ka dagiti agkasapulan, ken no di kay kumanang isawang iti makapasair, awan makagapo nga apaanda kayo. Talaga lang kit di ana isyu dagiti kalugaran tayo. Makamukay man langit. Di bale tada kayo mo ti may babayin. San mat asya? Hanya ti masapul mao Marilina. Awang makide marikulasa. Kaya't kula ang ti umay makitambay dito balayaw. Ay nawaw, apay mo't maray. Dituyak pa'y tanapudot ti ulo ti anak ko. Sigurado asyak tumanan ti pagpupudutan na dayjay. Ni July maray. Wan, agparikot da nga raw ta isura ti starring iti Facebook. Kat no adda ka no mo't impos da. Wan ta edi na ipus da, bimales da. Nagadumot ti impus da iti Facebook da. Ti amo da siguro akit kanunungan dagiti kalugaran tayaw. Day talaang nga agpaiso maray. May mayat kumano nagpakumbabada. Naku nampay maray, ngamawan tahay pride damay. Manula ang ti followers da iti Facebook, ngamnay, nakalaslas tugdan. Nangataw ti panakita da iti bagbagida, kundi da aksiktaran ti bidot da. Ay, jakon amuno anya ti aramidak mare. Maistress akon iti mapaspasamak. Uray siyak nga rod mare. Nukas na amakit-kita dakdag iti kalugaran tayo. Kas lakat katawaan da tilikliko dak. Agraman followers ta mare.
Apektado matan. Wan nga rod, Mare. Kasano nga taday to yun? Jak mat amo no kasano mare. Kasta una yan tibain ko. Mare, anya nga tano agtrabaho talaangan iti adayaw. Aywan anya. Awagak ti amamok ijay Manila. No addahay ring ijay, agpa Manila tan. Jak la ang sigurado no palubusan nak nila kay ko mare. No siya, talaga nga agpa Manila ak, Mare. Nagaduti kalugaran tayo agumurguran kanyak. Agraman pada a content creator, kumuntrada mutun. Imawag ti kasinsin kong agtrab-trabaho ijay Manila, nanang. Ay nawaw, anya ti imbaga na kang ka. Adda kanuhay ring ijay. Anya? Sumurotakan ko na, tagtrabaho ako ni ijay. Ay nawaw, apay mo't a Manila adagaws. Nakababain nga minin dito lugar tayo, nanang. Maditi pa nagkita dagiti tattao kanya. Sika anya ti desisyon mo? Saan mo't a mabalen alapdan ka? No saan kumangamin akas di ti inarami jo kinrusa? Di mayat kuma, awang kuma ti parikot yu ita. Anya di nadamag ko, Maray. Nagpa-Manila kanumot ni Julie nga anak mo. Wen marikulasa, ijay kanumutan ti pagtrabahuan na. Kunak man no di na kayat ijay. Napilitan laang dayjay maray. Kasta unay ngamin tibain na iti mapaspasamak diti lugar tayaw. Adda mo lang amin basol da. No apay ngamin adida nagpakumbaba. Dayta nga rod maray. Narigat da ang mabagaan iso adayta. Mailawlaw andan. Mala, bareng pagnakman nanti kastaan na pasamak, Maray. Sapay la kuma maray. Sapay la kuma ta mapanunot na tibidot na. Tapos saanan na maulit pa'y. Ay nawa, anya ti kunam rosa bakay? Mapanak iti ayan ti kasinsin ko. Apa ijay? Ijayak pa'y lang ang makipurdia Asino nga rodin ti kadwa kang trabaho ijay garden? Mangtandan ka pa'y lang Nagpa-Manila mo't ni Mari Julie. Saan mo't mabalin ang mabati ak dito'y Nauman tila payag ko iti dayta nga isyo. Da kayo lang tinangaramit iti pakaibabainan nyo. Ita, pumanaw kayo adwa dito lugar tayo? Un ata nakababain nga rod. Nakapagdesisyon akon kat saanan nga agbaliw day talakay. No kayat mo, di ijay talatan nga agnaad. Sige lang. No siya, agbati ak ditoy, ta ditoy mati ayan ti garden ko. Ay nawaw! No amom asikati at dabidot wenno kamalina, di kan agsaupay. Di mon tutupan dagiti mangeg mo, taamangan no sikapay ti mabainan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.